Ekkan bari guruttopurno, important issue toma idu duri tulibatte, toma moddhe duri tulibatte arekbar dega olo. Te siyan olode ami bekkune hobor pei, ami bekkune sei, amar bei Angel Chakma, tatte ami bekkune niyai justice sei, jare Dehradunot December majot sidu tare brutally murder gocchon. Siyenor bisoy lonei mui hoyekkan important issue toma idu duri tulibatte ecchong. Siyan olode ami bekkune dekkei Angel Chakmare jokke brutally murder gocchon. Te sokkene goda India jagai jagai manuchchune jigune Angel Chakmare brutally murder gocchon tara biruddhe soje utton. Te siyan ami bekkune dekkei. Te siyenor ugure di ekkan hoda issue duri tulibattei mui ecchong. Te ei pollat ei majchot 18 tarigot NCST idu, National Commission for Scheduled Tribes, jiyot NCST member Nirupam Ankule age, te chair gocche, siyot hearing oye. Te se hearing anot mane Angel Chakmar je murder case siyanot hearing oye. Ei je hearing onei siyot APCSU President Advocate Atul Chakma uposthit elo, aro DCSU President cum Senior Vice President of AICSU, All India Chakma Student Union. Te siyot Bipul Chakma uposthit elo. Te tarar se uposthidot tara je hearing anot oye, se hearing anot tara seran mane main karon mane concern duri tullon. Ekkan olode FIR register delay ona, second point olode insensitive treatment toward victim family guno ugure mane insensitive treatment ona. Tin nombor an olode lapses in investigation, mane hiju investigation ot lapses age. Te ser nomborot olode insecurity among the North East student. Te ei serbo point tara je duri tullon, se serbo pointottun mui tomare one by one hi issues tara je duri tullon seno ugure mui mane in detail ekkena mane mui issues duri tulim, aro mui iyeno ugure hiju alochonayo guribar sem. Te bap bei ma bon lok, mui hobar sange olode amar hospeye late Angel Chakma, tar je ongoing case an je soler, te je ei pollat ei je Chakma advocate Atul Chakma represent gorer, siyot aro Chakma satro jodar mane neta holenei tara je mane hi hoi represent gotton. Sei Angel Chakmar case anor je jinissani dega jar, senor analysis gurinei mui mone goronge olode, aro tumiyo bekkune mone guriba, siyan olode ei dhoronor judi amar Chakma advocate-tunor aro satro netagunor judi approach-an oide oi, salen pakka iyen hoi pari Angel Chakma justice no pebo. Karon number one, first point, poille point-o olode Uttarakhand police-une already 649 pages already charge sheet mane tara already submit gocchon court-odu. Ei je pajjonor biruddhe, jara Angel Chakmare, jara mane pajjono biruddhe Angel Chakmare mari fellon, tara biruddhe 649 pages already charge sheet submit gocche. Te siyen submit gurinei guri, te ami kunu hi guritte? Ami guritte olode amar Chakma advocate-tune tara siyot question tulodon di seran issue lonei, tomare jiyen already hoyong. Mane delay in FIR, mane hi hoi lapses in investigation, insensitive treatment toward victim family, aro ei je mane insecurity hoda je tulodon. Karon amar Chakma advocate-tune buji nuarodon nahi, buji nuarodon nahi. Karon charge sheet-tan already court-odu file gora oye. Siyen ikkunu ami court-ode fight guri pebo. Court-ode fight gora puribo. Siyen hono NCST-ye, National Commission for Scheduled Tribe-e hono ekkan direction, hono decision, hono ekkan order seno biruddhe senor obatte guri pass guri nuaribo do. Hitte bile pass guri nuaribo? Siyan already charge sheet level-oi court-o idu already charge sheet stage-ot lummegoi court-o idu. Te senotte NCST-e hono ekkan decide ba hono ekkan direction issue guri nuaribo. Te senottei te ami mane ama Chakma leader-une ei dhoronor judi approach ole malen, te ami hinguri mane ama Angel Chakma hinguri justice pebo? He? Te biret question ejede ai siyan. Te bab-bei ma-bon lok. Te ditiyo issue-gan olode Otul Chakma aro Bipul Chakma. Tara je dijone ei je mane hi hoi NCST-t je ebolat hearing-ot tara main ajol important mane critical issue-gan tara duri no tulon. Tara bana public-ore degebatte, public-ore show up guribatte, public-ore burpok banebatte ei dhoronor jinissani guri guri agon. Te main issue-gan olode, main critical issue-gan olode siyen duri tulona elode je main accused-o Yoga Raj, jibe main accused Angel Chakmar mother, jibe je pulle ai de jeye Nepalodu, Nepalor citizen gurine. Te sibere Dehradunor police-une tara alaje 25,000 award ghoshit gocchon. Te se issue-gan do tara duri no tulon. Te se NCST hearing-ot se issue-gan do tara duri no tulon. Te siyen NCST, National Commission for Scheduled Tribes-e ei je mane hi hoi, Yoga Raj-e je de age, siyenor issue-gan te duri no, bana 25,000 je mane award don. Te siyenor NCST-e hi order pass gocche, hi order issue gocche, siyen degok. Siyen goda publicly degana dorkar, public domain-ot degana dorkar. Otherwise bana public-kunore burpok ba ei dhoronor guri degene hono lab nei do. Te senottei bab-bei ma-bon lok, hoyekko mane ei dhoronor gurinei leader elak je somoyot mane credit-tan lobattei mane hi hobo ar? Hudu jeyon biret biret mane hi hoi satro neta, eh? Especially Drishyamuni mane hi hoi aro tar poredi Phagratuj, eh? Igun do biret sokkene elak, kintu ajol jinissan duri no tulilak, tara tulilak kodi siyen mane hi hoi FIR gotte dile oye, lapses in investigation, insensitive treatment, mane victim family unor, insecurity hoda, North East student unor. Are bhai, Angel Chakma justice pebatte olode main critical issue gan tumi duri no tulo. Te ei dhoronor approach ole malen ami Angel Chakmatte hingiri justice pebong? Ei dhoronor approach ole malen do ami Angel Chakmatte justice no pebong. Te mor ijebe aro mui ei case-ano bisoye jittur ba hobor pang ba jittur mui buji parong, siyan olode ajol, ajol fight-tan olode ekku kodoi do. Karon hitte siyen already charge sheet stage-ot mane kodoi do lummegoi. Te charge sheet file gorana por mane ei majcho 12 tarigot, May majot, ei majcho dai 12 tarigot already hearing oi jeye. Ek pola hearing oi jeye, siyot Angel Chakma torobottun ekkoyo nei, ekjono no elak siyot. Te ingiri bujong justice pai, te kodei kuno hon dhoronor mane charge lobo, siyen te decide guribo. Te lapses in investigation, investigation-ot judi lapses oi agede oi, siyen do kodoi du raise gorana dorkar de do, NCST du noi do. NCST-e siyenor hono ekkan decide ba hono direction issue mane order ba pass guri nuare siyenor. Te siyot ami siyot jene hi guriloi? Tar mane ami tor biret ekkan mane operation, jiyen simple medicine doctor-e hissu guri nuare, operation case, jibe idu surgeon-o du ja puribo. Te siyen ami hi oi medicine doctor-o du mane jette. Ja iyot hono ekkan solution no ebo. Ama advocate-tun, Chakma advocate-tun nang nang biret biret dol lecture goron di. Facebook, social media dene influence guribar sandi. Chakma unore ei dhoronor mane influence guribar sandi. Ami omuk re, somuk re, ei dhoronor. Siyen do amatte ekkan proud. But tomar je dhoronor approach-an age, ei dhoronor approach tomar judi simple understanding ano judi case-o bisoye bosong judi interpret guri no parotte oi, siyen do biret mane lajor hoda do. Bijire biret mane ami amar ekkan weakness siyen. Te idea no thale ekkan mane alochona gorana dorkar. Te siyot je jinissanot mane tumi hotte concern duri tullo, lapses in investigation age. Siyen NCST-e hono hissu decide guri no pare do. Siyen do amar ekku jokke court-ot mane charge sheet stage-ot lummegoi, siyen mane court-e kuno, court-ode siyen raise gora puribo. Te advocate Otur te do hi hobo? Te hi gorer, hi porer, hi practice gorer, siyenor ekkan biret ekkan doubt eje. Karon tar hono odok thik nei, hono ekkan mane solid decision di no pare. Hitte bile holong last ekkono pojjonto hono bar ami Otulore ami criticize-o no guri, ebon ki iyeno noi. Te ecche iyot criticize gore diyo with legal valid-ot, mane positive criticism gora jar. Tore hono negative criticism gora no jai. Kintu ami sei agi, last je hoyek din dhuri sei agi, tui already baluk pola olo. Jokkene mane land survey oye, sokkeneyo any time tui sorkaror pokkeo nei mane se hoda hocche tui. Mane, you are not the protector of Chakma community. Tui do ekkan mane ui tore judi ekko dalali tag lage dile tuiyo ogoman pebe. E land survey gan jokkene oye, sokkene se kahaniyanot land survey ganor biruddhe tumi protest gurine finally hi goccho di land survey sabodot tumi land survey gan gurila. Te ikkunuyo same, besadri noi, hoyek dino agedi tui mane holegidi ei je census ano bisoy lonei toi jebe mane siyen mane onyo census gorana dorkar, ami mane citizenship no pebong. Jiyanor mane hi hoi, hoi ekkan explanation, dole dale explanation enei census o bisoy enei tui aro se video bo habi docchi. He? Tor judi eto firm stand idea, tor judi eto knowledgeable thale malen do ami just mane hoyek din sei agedi je mane tor hottor ba interpretation age, hottoman ba legal understanding age. Tui do manuchunore just burpok banebatte, show up guribatte, yes, mui advocate, sen do proud tui practice goror. But as if e dhoronor acting no goris na, you know all about everything. Se dhoronor noi do. Te mui hobar sambe olode je dhoronor je satro neta un elak, ei Drishyamuni, Pagaratosh, biret biret AICSU je satro neta gun agon, ei Angel Chakmar, tomar approach ani mane hon dhoronor approach public e iyen bujile hobor pak. Tumi just tomar mane show up guribatte, tumi public ore ei dhoronor gumra guribatte, public kunore mane burpok banebatte tumi degeballai ini gorotte, kintu asol jinissani duri no tulo. He? Tomattun ekkan guts nei, Holongit emba emba biret biret scam oi gelo. Arunachalot satro mane iye, Drishyamuni, MLA dare duroi je case an mane hi hoi, withdraw gocche without public concern, public or case, he? Bane bunoi hajar hajar lakh lakh tenga tuli tuli ijeb no dore, tar monon jokka guri withdraw gocche, siyot honodin question no gurile. Tar goda tenureship ot ekko boje ijeb no de, honodin tui question no gurile. Te what is your morality? Tor morality gan hi? Te question arise gurile olode sobse dangor jinissan olode tomattun mono duk po tumi, tomare criticize gurile. But tumi ei dhoronor hando goro, jen nahi tumi criticism or mane tumi gai gai mane victim o. Tomare criticize gurile te tumi ogoman po aro. Te babe ma bolok, te tara je NCST du je submission an gocchon, mane Arunachal Pradesh Satro Joda milinei, aro All India Chakma Student milinei, aro Delhi Satro Joda milinei, tara je NCST du submission gocchon, ei je Chakma advocate tun, aro Chakma Satro Joda mane netagun, iyen doi tara submission an doi lagede, tara hissu hobor no pan. Are belok ajol issue gan, the real issue of the case is in the court. Te jot mane Angel Chakma justice pebo, niyai pebo. Tumi joyode hudu NCST du. He? Siyen do tar already tar daitto almost do ses do. Te ikkunu siyenore overtake guri nw paribo. Te siyot jeinei hi pollo? Te lage te tumi mane hi hoi, tomar je Chakmagunor advocacy je age, advocate tun agon, aro satro neta uno, tumi do panit bur mari para agor. Ekkan sot hoda hode hode osot hoda hoi para. Panit bur mari age na do. Te ei je netagun hudu jeyon, satro netagun, biret biret satro neta, jokke Angel Chakma oye puro ekdom mane hi hoi, iye, Drishyamuni, mudobor sot beredon doi, iye gocchon doi. Hoyekkani jinis do hoi no pare iyot, je fact ani age sini hona je dorkar noi. Kintu tumi je dhoronor acting bajini goror, se acting baji loi somaje tomare ei je pani but mari agor sini hobor pana dorkar. Te Otule, last mui aro once again mui hongotte. Tui je bare bare, tui je mane hi hoi ekko Chakma satro student oi duritto, tui je land survey gan bas prothom tui je Chakma birodhi je ham gocchoj, siyen tumi ekhono pojjonto se Hi memorandum submit goccho, siyen ekkono pojjonto submit guri dege nw paro, tumi public domain-ot dege nw paro, tomar guts nei, hi submit goccho siyan. Siyen public-e ekkono pojjonto puri nw pelan do. Tui siyot land survey-gan support gurile aro engile eneyo mane hi oi, ei je census-anot, je self enumeration census-anot tui mane hi oi, Josnapuro under-e ba onyo adame under-e gurinei mane hi oi, guribatte tui provoke gocchocchi, provoke gorolli, jiyot mane tui already citizenship-or tag lagolli, siyot hono iye nei. Te jokke explanation peye tui nije personally phone guri guri tui e dhoronor provoke goror, instigate goror. Jokke explanation pana poredi tui aro se video bo hitte abi doj. Te ei dhoronor advocacy tui already panit bur mari agana dokke or. Te dole dale judi tui ekko sikkito guro ijebe tui thik age, Chakmaun ekkan proud feel goron, tui Supreme Court-ot practice goron. But tor level of understanding, tor level of action, level of work, level of your activities, ei dhoronor no ona dorkar. Te tui judi ei dhoronor judi level-ot judi thacchi oi, te sokkene toreyo manuchchune already sei agon do. Jai hok, ar mui besat no honei ar, ei je issue-gan mane public domain-ot mui je duri tulibar siyon, asol bab-bei ma-bon lok, asol issue-gan olode ei je satro netagun aro Chakma advocate-tune ei jinissan duri no tulon, senotte tomaidu mui ei issue-gan duri tullongi, tumi sotte mitte dole dale babi so, kintu ei dhoronor mane approach-an judi oi di oi, Angel Chakma honodin justice no ebo bab-bei ma-bon lok. Te ar besat no honei ar, juju ar patturu turu.